Işıkları yanmıyor. Hiçbir ışık yanmıyor. Evet. Kumandada da kırmızı lambamız yanıyor. Kameradan da görüntüyü alamıyoruz şu an. Ama bir dakika. Eşleştiriyoruz bir daha. Kumandayla. Evet. Problem var. Tekrar cihazı kapatıyoruz. Tekrar deniyoruz çalıştırmayı. Hala kumandada kırmızımız yanıyor galiba şu an. Evet. Belirleyici lambaların hiçbir tanesi yanmıyor. Ayaklardaki tekrar eşleştirmeyi deniyoruz. Tamam, şu anda cihaz açılmıyor.